Zoo siab thiab los mus coj caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg los peb sib cog mloog dab neeg lom zem muaj lub npe tias Ntuj Tsim Noob Neej Nyob Rau Ntiaj Teb ntu plaub. Ntu no kuj yog ib ntu uas lom zem thiab txaus luag thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li no, thov coj caw tag nrho nej tsoom phooj ywg nrog kuv peb los mus mloog. Npua teb thiab zaj thiab tsov thiab dais, lawv mus sib tw txuj ci nrog rau txiv nraug ntsuag, kuj ua rau lawv swb lawm thiab. Ntawd ces teb ua nws txiv nraug ntsuag muab kaw kiag rau hauv lub me nkuaj ces txiv nraug ntsuag ntaus ntais kiag rau ces, hov yuav cig nrov plawg mas loj tsis loj mas txiv nraug ntsuag ces txav deb deb ho npua teb ces tib plhaw tib plhaw dhau plaws ces hov yuav txoov tawg paj paug khiav rau pem roob lawm. Tsov ces tib plhaw khuam nkaus tib plhaw khuam nkaus ces hov yuav nplaim taws muab hlawv ces tib tug txawj zeeg. Zaj ces zaj tib tshoom rau saum ntuj ces zaj ib liab ploog zaj khiav lawm. Dais ces tib plhaw poob nthav tib plhaw poob nthav ces hov tes taw mas tawg pleb tag kub hnyiab tawg pleb loj tsis loj mas tib txhais niag ntxi zuav li ntawd tiag. Ces zaum no npua teb thiab dais thiab tsov thiab zaj lawv sib tw txuj ci los lawv tsis yeej txiv nraug ntsuag lauj. Lawv hais tias, Hov, zaum no ces peb tais kiag li lawm, ntshai kiag lauj, peb kam tsis yeej txiv nraug ntsuag lauj. Noob neej nyob ntiaj teb mas, hov hov, niag tswv yim loj thiab txuj ci loj tiag tiag lauj no lauj. Ces teb txiv nraug ntsuag rov loo los tsev lawm ho pab niag dais thiab npua teb thiab tsov thiab zaj lawv ces khiav pem roob seem roob lees puag sab nraud lawm. Lawv mus zaum pem sib tham, ces lawv hais tias, Yog zoo no ces peb tais kiag txiv nraug ntsuag, swb kiag lauj. Peb yuav ua cas peb thiaj yeej txiv nraug ntsuag? Ces dais hais tias, Tsov, koj twb pom xeeb yog ib tug txiv tsov loj tshaj plaws na. Txiv nraug ntsuag mus tom teb los ces koj kuj tos kiag xwb. Koj nkaum nram kev ces txiv nraug ntsuag los ces koj tos kiag xwb a, plhaw mos yos ces ntsia nkaus hlab pas ces muab txiv nraug ntsuag tos kom tuag kiag ces xaus kav yev ces peb tau ua auv lam xwb las. Tsov tias, Yog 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 li ko yog ntag. Cia kuv mam mus nyob nram kev tos soj, nyuag txiv nraug ntsuag no yuav heev npaum li cas no. Tsov mas nyooj lawm pem ntav roob mas hov yog av deeg dawj thiab ntag, heev tsis heev os. Tsov ncaj qha mus nyob kiag puag nram txiv nraug ntsuag txoj kev mus pem teb. Hnub ntawd ces txiv nraug ntsuag yuav mus sau qoob sau loo ces txiv nraug ntsuag ces ev kiag ib lub niag maum phawv mas loj tsis loj, dai kiag cov nyuag lauj kaub tais diav rau nraum ib sab mas nrov nthi nthi nthoo nthoo tuaj. Txiv nraug ntsuag mas tib tug mas loj tsis loj mas ko taw mas luaj duav yuaj ho, pob tw mas tawg pleb nrees, xub ntiag ces twb tsis muaj khaub ncaws hnav, muaj tib daim ntaub npog yij npog yij xwb. Kwv kiag ib daim me hlev, thaum ntawd mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas tseem yog cov hlev xyoob uas hlev hiab xwb mas, tib daim niag hlev loj tsis loj lauj, ntshe yuav muaj li, muab kauv kiag saud kwv mas yuav muaj li ib puag ntag. Kwv tib daim niag hlev loj tsis loj mas tuaj mas, ntuj, tuaj tib tug mas tsuj av nrov tig tig toog toog tuaj mas, av mas deeg pes dawb xwb ntag. Hov, tuaj txog ntua tom qab tw roob, txiv tsov ces nkaum kiag tod tos ntuj. Txiv nraug ntsuag ev tib lub niag phawv loj tsis loj tuaj mus ntim nplej thiab, muab cov nyuag lauj kaub tais diav dai mas nrov nthi nthi nthoo nthoo ntoo tib lub kaus mom, kuj yem mas loj tsis loj mas nthuav sua yi tuaj lawm xwb thiab ntag lauj. Txiv tsov ntsia dheev mas hu, cas yuav muaj zog tag npaum kuv me npaum no thiab? Yog txiv ntsuag ntsuag no yuav muaj zog tag npaum, yog kuv tuaj plhawv mus nthov nkaus nws mas ntshe nws yuav tib nyuag laig ua nws kuv xuas kuv yev kiag nrad ntag no. Hu, yog zoo li no mas tsis tau lawm, tsis tau, tsis tau. Yog hais tias kuv tseem mus tom kiag txiv ntsuag ntsuag mas txiv ntsuag ntsuag ua tib laig tuaj xwb mas kuv mas tuag kiag mas hu, tsis pom huab tais tsov huab tais dais huab tais npua teb lawv li lawm lauj. Li no ces tsov ces ntshai tsis ntshai lawm. Tes taw ces tshee mos nyoos laim ntoos cuag li laum kib tshoob lawm xwb lauj. Tsam no tsov ces ntshai tsis ntshai mas pob ntseg tsa tsis tau ho, liab qis tsis qis, kwv tw mas luag zog hauv av swb los mus lawm xwb. Tsov swb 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 nkag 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 txog ntua pem dais thiab npua teb thiab zaj lawm. Lawv hais tias, npua teb hais tias, Tsov, koj puas tom tau txiv ntsuag ntsuag na? Peb puas tau auv lam tsis khob phem? Hu yog txiv ntsuag ntsuag ces tib tug mas muaj zog tsis muaj zog lauj. Kuv ces pliab yuav xwb las as, zis los tas li twb tsis nco qab lawm las yuav ua cas. Kuv ces tes taw ces tshee laim dai ho zis los tag nrad, ces kuv ces pliab yuav nrad rov los xwb las. Yog hais tias kuv tseem tib plhaw mus nthov nkaus txiv ntsuag ntsuag thiab ces txiv ntsuag ntsuag yeej tib laig ua nws kuv xaus kaus yev kiag nrad ces kuv los tsis pom nej li ntag. Xav li no thiab ces kuv ntshai ces kuv thiaj li tsis kam tom txiv ntsuag ntsuag. Npua teb tias, Ua li cas mas niag txiv ntsuag ntsuag xwb koj tseem ntshai thiab? Koj twb pom xeeb yog tsov na, tom kiag xwb na mog. Hu, koj tsis paub, npua teb os, txiv ntsuag ntsuag mas muaj zog tsis muaj zog. Yog peb yuav ntaus kom yeej txiv ntsuag ntsuag mas peb yuav tsum tau mus ev lub ntsa kom loj npaum nkaus li txiv ntsuag ntsuag lub mas peb thiaj ntaus yeej txiv ntsuag ntsuag na. Yog peb ev tau mas peb li ntaus yeej txiv ntsuag ntsuag. Lub loj npaum li cas? Hu yog, txiv ntsuag ntsuag mas muaj zog tsis muaj zog. Ev lub niag maum kawg mas loj tsis loj na, ev lub pob zeb mas loj tsis loj mas dai nthi nthoo rau nraum nraub qaum ho kwv ib yav cav mas loj tsis loj thiab mas. Yog peb yuav ntaus kom yeej txiv ntsuag ntsuag mas peb mus ev lub nra kom loj li txiv ntsuag ntsuag lub, peb ev tau mas peb thiaj ntaus yeej txiv ntsuag ntsuag na. Npua teb thiab dais thiab zaj lawv tias, Ua li koj pom lub loj li cas, koj mus nrhiav rau peb ev soj. Yog peb ev tau los peb mam mus ntaus kiag, ces peb yeej ntaus yeej txiv ntsuag ntsuag. Ua li, npua teb thiab dais thiab tsov thiab zaj lawv teb tom kwj ha mus txog ntua tod, tib lub pob zeb loj li loj. Tsov hais tias, Txiv ntsuag ntsuag ces ev lub kawm loj npaum li no tiag, ho dai nthi nthoo nthi nthoo ib co me rau sab nraud thiab. Ces hu, tus tsuag tsuag hma los no kiag tau tib lub pob zeb loj tsis loj lauj, muab cov me me coj los dai kiag nthi nthoo rau sab tom ob sab thiab. Mus yos kiag tau ib yav cav luaj nkaus li txiv ntsuag ntsuag, daim lev txiv ntsuag ntsuag kwv thiab ntag. Txiv ntsuag ntsuag mas muaj zog npaum li no tiag, ev lub pob zeb loj npaum li no ho dai nthi nthoo ho kwv ib yav cav loj li no ntev li no thiab ntag. Ub, yog ko ces no daim no peb ev. No tsuag tsuag tau, ev kiag, no kiag tau lawm ces hais kiag, Npua teb, koj ev ua ntej soj. Npua teb tias, Kuv los kuj kuv tiag, ces kuv sim soj. Npua teb los nce hlo rau saum lub niag pob zeb, muab ob txoj hlua khuam nkaus rau npua teb ces ho, lub niag pob zeb twb tsis co lauj. Npua teb mas yim ntsub taub ntswg yim ntev, yim ntsub taub ntswg yim ntev, noob qes yim nrwg xwb lauj. Ntsub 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 tuaj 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 sawv tsis tau. Npua teb hu, kuv mas tsis tau, yog no kuv ev tsis tau. Zaj ces koj soj. Zaj tias, Kuv kuj kuv tiag. Zaj ncaj qha los cug kiag nraub qaum rau muab kiag lub cov niag hlua coj los khi kiag zaj tag nrho, o, zaj sawv tsees vau hlo, sawv tsees vau hlo, yim ntsub ib yim siab yim ntsub zaj yim ntev xwb lauj. Kam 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 zaj tes taw nrhav tag, sawv tsis tau, tsis tau tsis tau tsis tau tsis tau no thiab. Dais, koj soj dais. Dais ncaj qha los ev kiag tau lub pob zeb ntag, ntho nkaus yav cav. Dais yim sawv no yim mus tsis tau, yim sawv taw taw yim nrhav xwb lauj. Di ncauj ua di ncauj, dais tas plhu mas caw tas zij tas, sawv tsis tau, tsis tau. Dais muab tso plhuav tseg thiab. Hu, zaum no ces lawv peb leeg sim tsis tau lawm. Tsov, koj soj tsov, koj yog tus mus pom txiv ntsauv ntsuag muaj zoo npaum li no no koj kwv, seb koj ho kwv puas tau. Tam sim no ces tshuav koj lawm xwb. Tsov hais tias kuv los kuj kuv tiag. Tsov mas nyooj lawm xwb ntag, nyuag txiv ntsauv ntsuag no, kuv sim ev lub nra kom loj li nws lub, kuv yuav muab ntos kiag soj, yog kuv ev tau lub nra loj li nws lub nra no mas kuv kwv tau yav cav loj li nws yav mas kuv muab nws luag zog rau tom ntug kev xwb ntag. Txiv tsov ncaj qha los cug kiag nraub qaum npua teb thiab dais tsaws kiag lub niag pob zeb rau saum txiv tsov nraub qaum, txiv tsov duav mas saj ceeb rau hauv lawm xwb lauj. Duav yuav lov txawm yuav lov li ntag. Tsaws nkaus yav cav tso kiag saum txiv tsov nraub qaum thiab ces hu yog txiv tsov ces tes taw nrhav tas, qhov ncauj mas di ncauj pluav txaiv cuag di ncauj nees lawm xwb lauj, kaus mas hlev nyas. Hu yog sawv tsis tau, sawv li cas sawv tsis tau ces txiv tsov hais tias, huab tais tsov tias tsis tau tsis tau tsis tau, hle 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 hle. Muab hle kiag tag nrho ces tsov hais li no xwb ntag, hu yog, yog zoo li no ces peb swb kiag txiv ntsauv ntsuag lawm lauj, peb tos tsis tau txiv ntsauv ntsuag. Txij hnub no mus ces peb tos tsis yeej txiv ntsauv ntsuag, txiv ntsauv ntsuag muaj zog dhau heev lawm. Yog hais tias leej twg tseem mus ntho nkaus txiv ntsauv ntsuag thiab ces txiv ntsauv ntsuag tib laig xwb ces saum kaw yev kiag lawm ntag ho, peb ces kov tsis yeej txiv ntsauv ntsuag. Hais kiag li no rau tsov thiab dais thiab npua teb thiab zaj lawv tag nrho ces lawv, yog li no ces peb swb kiag txiv ntsauv ntsuag na, li cas los kav liam, cia rau txiv ntsauv ntsuag noj peb lauj. Ces txij li ntawd los ces zaj thiaj li rov qab nqis rau nram hav dej lauj. Zaj thiaj li tsis nrog tsov thiab dais lawv nyob pem roob, zaj thiaj li nqis mus nyob hauv hav dej. Ces txiv ntsauv ntsuag ua qoob ua loo ncig toj ncig pes lauj. Luaj teb ntov zoov ces hu yog lub hav twg los txiv ntsauv ntsuag mus ua teb, lub hav twg los txiv ntsauv ntsuag mus ua teb, luaj teb ntov zoov ces hlawv toj roob hauv pes lauj. Kub kub ces hu yog tej nyuag tog khaub tog tsuag ces kub hnyiab tag lauj. Ua quav hlawv tag ces lub caij ntuj nag lauj, ces dej los ces nag los ces hu yog kuav pem toj roob hauv pes nqis los ces nphau du dam kua dub nciab ho los muab zaj tej me nyuam nyab ces qhov muag dig tag lauj. Ces zaj tsis tau zoo ua neej ces zaj chim lauj, ces zaj thiaj li xav zoj tias, Ub, nyuag txiv ntsauv ntsuag no, nyuag noob neej nyob rau ntiaj teb no, ua hlawv toj hlawv pes heev, ua kuv me nyuam qhov muag dig tag mas kuv yeej tsis zoo siab rau li ntag. Kuv yuav tsum hu no mus hu cov uas 12 yam tsiaj no tuaj sab laj tso, kuv yuav muab nyuag txiv ntsauv ntsuag no av nphau kiag rau tso. Zaj cia li los txog ntua tsev ces zaj los ua kiag npaim ceeb tuaj mus rau 12 haiv nas noog 12 haiv tsiaj lauj. Ua kiag npaim ceeb tuaj mus rau huab tais tsov huab tais dais, huab tais npua teb, huab tais liab twm hawj lawv cov no ces hu ua kiag npaim ceeb tag nrho. Nrov rig tuaj txog ntua tib tug mas luaj kib tshoob mas loj tsis loj mas luaj phim ntau mas tes taw mas laim ntoom laig liab laig ntsuab tuaj xwb ntag. Yawg zaj hais tias, Tuaj los yog Phiaj Lis? Phiaj Lis, Tuaj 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 tuaj, zaum ntawm ko. Yawg luaj kib tshoob mas zaum tib tug mas loj tsis loj mas txaij zeeg mas tes taw mas laim ntoom laig liab laig ntsuab ho qhov muag mas ci quv ho kub mas ua txaij zeeg xwb ntag. Yawg luaj kib tshoob mas zaum tib puag rau nkaus tus luaj kib tshoob rau tid lawm ntag. Tib pliag nrov rig tuaj tib tug mas nab raj kub sai mas loj tsis loj dub nciab nrov rig tuaj txog ntua. Yawg zaj hais tias, Tuaj los yawg Tsav Toom? Yawg Tsav Toom hais tias, Tuaj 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 tuaj. Tib tug nab raj kub sai mas loj tsis loj mas dub nciab ci nplas zaum ntawm ko. Nab raj kub sai chev kiag tib tug tib kaug mas dub nciab zoo nkaus li tus nab ntag, taub hau mas tsa nqug ho nplaig mas taum nkees nkuav xwb ntag. Nrov rig tuaj txog ntua, tib tug qav, tib tug qav mas loj tsis loj mas nrov rig tuaj txog ntua. Yawg zaj hais tias, Tuaj los yawg Mus los? Yawg qav tias, Tuaj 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 tuaj. Mus zaum tib tug plab mas dai viam luaj nkaus lub niag vab rau tid, chim tsis chim mas zaum tib tug qhov muag qauj le tid tuaj ntag. Tib tug liab twm hawj tuaj txog ntua, yawg zaj hais tias, Tuaj los yawg Hawj Tus Xab? Tuaj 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 tuaj, zaum tim ko. Yawg liab mus zaum tib tug mas tsis nti kiag rau tim lub rooj ntag. Tib pliag ntshis nrov rig tib tug vaub kib loj tsis loj nkag kis kaus tuaj. Tuaj los yawg Tuam Thawj? Tuaj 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 tuaj, zaum tim ko. Vaub kib mus zaum tib pob, tib pliag ntshis xwb tsis sib tuaj kiag ib yawg khauj khaum roob ris tuaj ntag, niag roob ris kis kis kaus kaus tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj tias, Tuaj los yawg Xov Phias? Tuaj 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 tuaj, zaum tim ko. Zaum tib tug mas huv yawg heev tsis heev, tuaj kiag tib pliag ntshis xwb, niag npua teb nrov rig tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj hais tias, Tuaj los yawg Tswv Tuam Yej? Niag npua teb, Tuaj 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 tuaj. Mus zaum tib tug mas noob qes mas tais nrees rau tid, nyias zaum nyias rooj rau tid lawm ntag. Nrov rig tib pliag xwb, tuaj kiag yawg tsov tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj hais tias, Tuaj los Lwb Xav Kaus? Yawg tsov hais tias, Tuaj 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 tuaj. Tib tug mas taub hau mas txaij zeeg luaj, qhov muag mas ntshai dub doos zaum kiag tim tog lawm. Nrov rig tuaj txog ntua ntag, tib tug plis tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj hais tias, Yawg tuaj los Xov Xis? Yawg plis tias, Tuaj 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 tuaj. Yawg plis mus zaum tib pob rau tid lawm ntag, ko taw txaij zeeg rau tid. Nrov rig tuaj txog ntua tib tug dais mas loj tsis loj, ko taw mas luaj vab tuaj xwb ntag, tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj hais tias, Tuaj los yawg Xyooj Tuam Kaub? Yawg dais tias, Tuaj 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 tuaj. Tib tug mas loj tsis loj mus zaum tib tug noob qes tais nrees rau tid lawm ntag. Zaum no tuaj tag nrho lauj. Ces dais thiab tsov lawm thiab npua teb lawv txawm nug no ntag, Yawg Tswv Tuam Loob, koj hu peb tuaj no yog muaj xwm txheej dab tsi thiab muaj kam dab tsi koj ho yuav hu peb tuaj ceev tag npaum no? Hais li no ces yawg zaj txawm teb rau lawv hais tias, Muaj ntag, muaj kam loj kuv thiaj hu nej tuaj, tiam sis tos ib me pliag, yawg Phuab Nyuab tuaj txog tso, Phuab Nyuab yog tus loj. Phuab Nyuab tseem tuaj tsis tau txog. Zaum kiag tib pliag, tib tug mas qav kaws mas loj tsis loj mas, lub niag plab mas luaj nkaus lub niag nruas neeb mas dhia mas plab mas loj av li loj av li tuaj txog ntua ntag. Yawg zaj tias, Tuaj los Phuab Nyuab? Phuab Nyuab tuaj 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 tuaj. Phuab Nyuab, koj yog tus loj, koj zaum qhov siab. Ces niag qav kaws nce hlo rau saum lub rooj ces zaum kiag qhov siab saum lub rooj ntag. Ces yawg Tuam Looj uas yog yawg zaj ncaj qha mus nqa kiag tau ib peeb ntawv coj los tso nrov poog rau saum rooj ces nyooj lawm ntag. Kuv hu nej tuaj no yog hu nej tuaj sab laj. Nim no noob neej nyob ntiaj teb, ua teb ua qoob ua loo rau qab roob qaum roob mas, toj pob pes nphau av kuav los mas, kua kub hnyiab los nyab kuv me nyuam qhov muag dig tag mas kuv tsis zoo siab li ntag. Hu nej tuaj mas yuav tuaj sab laj, kuv yuav nphau noob neej nyob ntiaj teb kom tuag tu noob tso. Ua li nej puas pom zoo? Ua li yawg Tsav Toom Mus Loj Xov Phiaj. Yawg Zaj hais kiag no xwb ntag ces yawg Roj Nab Raj Qub Sai, kuv los pom zoo thiab. Yawg Xov Phiaj Mus Loj, tus twg los pom zoo, kuv los pom zoo. Lwb Xav Kaus pom zoo. Tus twg los pom zoo tag nrho ntag, xeem ntawv. Xeem, yog nej pom zoo ces xeem ntawv. Ces lawv los, yawg Tsav Toom thiab Xov Phiaj Mus Loj Lwb Xav Kaus, Hawj Tuam Xab Lwb, Tswv Tuam Yej lawv sawv daws los xeem tsuag tsuag tag nrho ntawv ntag. Xeem ntawv tag nrho, lawv ploog tso rau ntawd, niag taub teb tib si ntag. Tag nrho, ces yawg Qav Kawg hais li no ntag lauj, nej cov ntawm nej hu peb tuaj no yog muaj txoj kam no puas yog? Nej yuav tso dej dag mus nyab noob neej nyob ntiaj teb kom tuag kom tas no. Noob neej nyob ntiaj teb yog kuv tsim lawm, leej twg yuav los mus lav tsim tus yoov qaib thiab tus ntsaum nab liab? Yog hais tias nej leej twg los mus tsim tau tus yoov qaib thiab tus ntsaum nab liab, kuv mam li tso nej no tso dej dag nyab teb chaws. Ces yawg Tswv Tuam Yej Lwb Xav Kaus Hawj Tuam Xab lawv los tus twg los tus tsis kam lawm, kuv los kuv tsis, zaj los zaj tsis kam, tsov los tsov tsis kam, tus twg los tus tsis lav tsim. Ces yawg Qav Kawg hais li no ntag lauj, yog tias nej tsis muaj tus los mus tsim tau tus yoov qaib thiab tus ntsaum nab liab ces txwv tsis pub nej tso dej dag nyab teb chaws li ntag. Ces niag zaj ces tib tug mas chim tsis chim mas ib liab ploog ho ncaws hau thawv tho rau hauv av xwb ntag. Yawg zaj yawg Tswv Tuam Looj txawm hais no ntag, yog li no Phuab Nyuab koj yog tus loj, koj yuav hais li cas? Niag Qav Kawg hais li no, yawg Tswv Tuam Looj, ua li koj sim hais los zog, ua li cas koj thiaj yuav tso dej dag nyab noob neej nyob ntiaj teb thiab yuav nphau noob neej nyob ntiaj teb kom tuag kom tas? Yog noob neej nyob ntiaj teb ua li cas rau koj? Kuv tus ntawm no mas kuv yeej yuav nphau xwb xwb li ntag, kuv nyob kuv mas noob neej nyob ntiaj teb mas ua qoob ua loo, hlawv toj hlawv pes rau kaum dej kaum hav mas, kuv tog khaub toj tsuag los paug kuv qhov muag, kuv me nyuam qhov muag mas dig tag li mas kuv yeej yuav ua nphau xwb xwb li ntag. Yawg Qav Kawg hais li no, koj nyuag zaj ko, nyuag Tswv Tuam Looj ko, koj tsuas nrog koj tub nkeeg ne yog. Noob neej nyob ntiaj teb ua qoob ua loo lub kwj ha no koj kuj mus nyob lub kwj ha tod los pob, ua lub sab tod koj kuj mus nyob lub sab pem los pob. Koj tsuas nrog koj tub nkeeg ne, koj tub nkeeg ces nyab koj me nyuam qhov muag dig tas los kav liam koj los as. Yawg Tsav Toov, yawg Tuam Thawj, yawg Mus Loj, yawg Phiaj Lij, nej cov ntawm nej yog ua li cas nej ho xeem ntawv? Niag Nab Raj Kub Sai hais kiag li no ntag, kuv mas kuv nyob kuv pem tej ntav toj mas cia li tso hluav taws tuaj hlawv kuv xwb mas kuv tawv caws tas mas kuv tuag pem ntav toj xwb mas tsis zoo siab li ntag, yeej yuav xeeb xwb. Niag Qav hais kiag no ntag, niag Mus Loj na, kuv mas kuv nyob hauv kuv hauv pas dej mas tso hluav taws tuaj kub kuv mas tawv lawm tas mas cia li cev tes muab kuv khaws coj los ua auv lam ntsw khob phem xwb mas kuv mas xeeb xwb ntag. Niag Roob Ci, niag Koj Khuam, niag Xov Phiaj hais tias, kuv mas kuv nyob kuv hauv qhov av mas muaj peev xwm muab kuv thooj pleb khawb dawj kiag khawb kiag kuv coj los ua auv lam ntsw khob phem li mas xeeb xwb li ntag. Niag Laum Kiv Tshooj hais, kuv mas kuv nkaum kuv pem tej tog raj xyoob mas tos nco xwb mas txiv ntsuag ntsuag twb tso hluav taws tuaj kub kuv tes taw caws tas kuv tuag mas tib pob puv saum qhov raj xyoob xwb mas tsis tau li ntag, xeeb xwb. Niag Vaub Kib, kuv los xeeb thiab, kuv mas kuv nyob kuv pem tej ntav toj mas tos nco xwb mas hluav taws tuaj muab kuv kub mas kuv mas cia li nkaum zos rau hauv lub niag khauj khaum mas ho yau, ua kuv khauj mas tawg pleb tag, tawg paj tag mas kuv tso cev ntog saum roob nqis los hauv kwj ha mas xeeb xwb no ntag lauj. Ces yawg qav kaw hais li no ntag, yawg puab nyuab, nej pab nyuag ntawm nej, ua li no nej puas hnov thaum txiv ntsuag ntsuag yuav tuaj mus hlawv teb txiv ntsuag ntsuag puas tau hais nej? Thaum yuav mus hlawv toj lawv twb hais li no ne, lawv twb hu nej ne. Me nab me qav me kab me ntsaum nyob rau hauv kuv daim teb no mas khiav nawb, kuv yuav hlawv toj, yuav hlawv teb, ua qoob ua loo mus yug kuv poj niam me nyuam. Lawv puas tau hais li no? Lawv twb hais li no peb suab ntev ntev tag ntev ntev lawv mam li hlawv ne. Ua li nej puas hnov? Niag nab hais tias hnov kawg, vaub kib los hnov kawg, laum kib tshooj los hnov kawg, hnov kawg tiam sis xav hais tias kub tsis tuaj txog na thiaj tsis khiav. Puab nyuab hais, nej pab nyuag ntawm nej, nej tsuas nrog nej tub nkeeg ne, nej tsuas nrog nej tsis khiav ne. Lawv yuav hlawv lawv twb hais nej tas lawm, nej tuag los tseg los as, nej tseem yuav mus xeeb dab tsi? Koj tus hawj tus xab ko, ua li cas koj thiaj yuav xeeb? Xeeb xwb ntag. Kuv mas kuv nyob kuv puag tim tej ceg ntoo mas tos nco cia li nrov ploj no ces kuv poob thav los lawm xwb mas, taub hau ntsaws av tag xwb mas xeeb xwb. Koj nyuag liab hawj tus xab ko, koj puas nco qab lawm? Hmoob ua teb rau pem roob, cog pob kws rau pem kwj ha, koj twb mus muab Hmoob tej pob kws ntais noj. Lub siav los koj ntais, lub tsis siav los koj ntais, luaj xov Hmoob me taub me dib koj muab nqa lawm tag. Hmoob tuaj ne, Hmoob chim ne, txiv ntsuag ntsuag chim, txiv ntsuag ntsuag thiaj li tuaj deb deb nrov ploj rau koj lawm. Cas noj tas tsis khiav, tseem mus nyob tim ceg ntoo ces hais tsis nrov ploj xwb, koj tsuas nrog koj ruam lawm. Koj tus Xyooj Tuam Kaub, ua li cas koj thiaj xeeb ntawd? Kuv mas xeeb xwb xwb li ntag. Noob neej nyob ntiaj teb no mas yuav muab kuv lub tsib coj mus ua tshuaj zoo mob lauj, yuav muab kuv cov tawv coj mus ua thi tshuab xwb mas xeeb xwb. Koj nyuag dais ntawm koj, koj nyuag Xyooj Tuam Kaub ko na koj puas nco qab lawm? Hmoob ua pob kws rau nram tiaj, koj twb mus muab nyiag noj tas lawm ne. Tib neeg chim ces kuj yuav muab koj coj los ua tshuaj ntag los as, yuav muab koj lub tsib coj los ua tshuaj zoo mob lauj tiag. Koj twb nyiag Hmoob pob kws noj lawm ne, koj tseem yuav hais os. Koj tus uas no tswv Tuam Yej koj ne, ua cas koj thiaj xeeb ntawd? Rau niag npua teb ntag, niag npua teb, kuv mas xeeb xwb xwb li ntag. Txiv ntsuag ntsuag mas tseem yuav muab kuv tus kaum coj mus ua pov haum, ho yuav muab kuv cov tawv coj mus ci xwb mas kuv xeeb xwb. Koj tus npua teb ko, Hmoob ua teb rau pem ntav toj, cog qos rau pem roob, koj twb mus muab ncaws noj tas lawm ne, ib sij mus noj ib tsob, ib sij mus noj ib tsob ne. Txiv ntsuag ntsuag chim, txiv ntsuag ntsuag thiaj yuav muab koj tua coj los ua pov haum los as. Yog tsis muaj txiv ntsuag ntsuag mas koj tuag lawm ne. Tsuj kiag na koj na. Yawg Xov Xis, ua li cas koj thiaj xeeb? Nws rau niag plis, niag plis tias kuv mas xeeb xwb xwb li ntag. Txiv ntsuag ntsuag mas tos kuv nco xwb mas nrov ploj rau kuv los mas tsis siv coj kuv los ua ua lam ntsws khob phe lawm xwb mas xeeb xwb xwb li ntag. Phua Nyuab hais tias, koj nyuag plis ko na, koj puas nco qab lawm? Ua txiv ntsuag ntsuag tso qaib rau tom teb, koj ib sij mus nyiag ib tug, ib sij mus nyiag ib tug noj lawm ne. Koj noj txiv ntsuag ntsuag li qaib tag lawm ci tub ne. Txiv ntsuag ntsuag chim, txiv ntsuag ntsuag thiaj li tso aub tuaj raws koj ntag los as. Koj noj tag los koj rov los nyiag dua, koj noj tas koj rov los nyiag dua ne. Txiv ntsuag ntsuag chim, txiv ntsuag ntsuag kuj nrov ploj rau koj ces coj koj los ua ua lam ntsws khob phe xwb los as. Koj tsuas nrog koj ruam ne. Noj tas kuj khiav kom deb lawm, tseem yuav rov los nyiag ces tsis nrov ploj thiab los as. Tsuj kiag na koj tus xov xis ntawm koj na. Yawg Phua Nyuab cia li hais tias, nej cov ntawm nej na, nyias cia li rov qab mus nyias vaj nyias tsev na. Txwv tsis pub leej twg yuav nphau noob neej nyob ntiaj teb li ntag. Noob neej ntiaj teb yog kuv ua tus tsim. Yog hais tias leej twg los mus tsim tau tus yoov qaib thiab tus ntsaum nab liab lawm mam li nphau na. Cia li rov qab mus tsev, Ces nyias rov qab los mus nyias vaj nyias tsev lauj, tsim tsis tau tus ntsaum nab liab thiab tus yoov qaib ces sawv daws los mus tsev. Yawg Phuab Nyuab los tsis pom zoo rau lawv nphau thiab ces rov qab los tsev. Ces zaj los zaj nphau tsis tau lauj, tsov los tsov chim chim ces tsov rov los lauj. Ib xyoo no ces tsov tsis laib me nyuam thiab lauj. Cuaj xyoo mas ib tug xwb ces tsov tsis vam li lauj, tsov tsawg tsawg. Ces zaum no tsov los tos cov tib neeg, cov noob neej nyob ntiaj teb ces tsov los tos mus ua tsov tswv xya na. Neeg loj loj muaj muaj zog muaj muaj khawv koob ces tsov los tos. Tos tej tug ces kuj tos ua neeg tuag lawm, tej tug ces tos ciaj mus ua ciaj li ntawd ces cia li mooj mus ua tsov li lawm ntag. Ces los rau lub sij hawm ntawd tom qab no ces thiaj muaj muaj tsov tswv xya na, tsov coob coob tshaj plaws lauj. Neeg mas ib sij tuag ib tug ib sij tuag ib tug, tej tug cov neeg zoo nkauj, luag tej cav hais tias tus no zoo nkauj ces ib ob hnub ib ob hlis xwb ces cia li yuag yuag daj ntseg tuag lawm. Tus twg luag hais tias muaj zog, muaj khawv koob muaj hwj huaj ces ib ob hnub tuag lawm no lauj. Ces neeg tuag ua ntu zus li no los. Lub sij hawm ntawd ces muaj muaj poj ntxoog, ces neeg ntshai poj ntxoog lauj. Ces lub zos uas txiv nraug ntsuag lawv nyob, txawm muaj ib yim Hmoob nyob rau nram qab zog, muaj ob tug tub loj tiav hluas, muaj zog no, ob tug no mas loj siab muaj zog heev. Ces nkawd mus ua teb ces tib neeg mas yeej cav ntsoog nrooj hais tias muaj poj ntxoog heev no mas ntshai heev lauj. Ces nkawd mus txog tom teb ces nkawd ib kwv tij txawm mus zaum tham tom teb ntag lauj, hais tias, Ub, luag tej tsuas cav poj ntxoog xwb las yom. Wb ib kwv tij no muaj zog npaum li no, ua li cas wb tsis pom poj ntxoog no yom? Yog hais tias wb pom poj ntxoog no wb ntaus kiag ntag yom. Poj ntxoog xwb mas tsis txaus wb ntaus ne. Yog li no nkawd txawm khav ntaus poj ntxoog li no tom teb, ces tsis ntev kiag xwb ntag nkawd rov loo los tsev.